Paul Éluard, 1895-1952. Poète engagé qui défendit le pacifisme sa vie durant, écrivain surréaliste, Paul Éluard est également un grand poète de l'amour. La courbe de tes yeux. La courbe de tes yeux fait le tour de mon cœur, un rond de danse et de douceur. Auréole du temps, berceau nocturne et sûr. Et si je ne sais plus tout ce que j'ai vécu, c'est que tes yeux ne m'ont pas toujours vu. Feuilles de jour et mousse de rosée, roseau du vent, sourire parfumé. Elle couvrant le monde de lumière, bateau chargé du ciel et de la mer, chasseur des bruits et source des couleurs. Parfums éclos d'une couvée d'aurore qui gît toujours sur la paille des astres. Comme le jour dépend de l'innocence, le monde entier dépend de tes yeux purs et tout mon sang coule dans leur regard. Paul Verlaine, 1844-1896. À la manière des chansons sans paroles du musicien Mendelssohn, ce poème est une mélodie d'amour. Green. Voici des fruits, des fleurs, des feuilles et des branches. Et puis voici mon cœur qui ne bat que pour vous. Ne le déchirez pas avec vos deux mains blanches, et qu'à vos yeux si beau l'humble présent soit doux. J'arrive tout couvert encore de rosée que le vent du matin vient glacer à mon front. Souffrez que ma fatigue à vos pieds reposés rêve des chers instants qui la délaceront. Sur votre jeune sein, laissez rouler ma tête, toute sonore encore de vos derniers baisers. Laissez-la s'apaiser de la bonne tempête, et que je dorme un peu, puisque vous reposez. Marcel Thierry, 1897-1977. Écrivain belge d'expression française, Thierry a cultivé son goût de l'insolite dans des romans, des nouvelles et des poèmes. Traversée. Et les femmes sont si belles, et leurs noms ensoleillés sur la mer font brasiller des promesses si nouvelles. Et le navire est si blanc et les femmes sont si belles, qui doucement s'échevèlent aux tièdes vents émouvants. Et la contrée irréelle nous attend si tendre au bout de ce long voyage si doux parmi ces femmes si belles. Et la houle est une tant bleue et blanche balancelle, et les femmes sont si belles sous le ciel tant nonchalant. Paul Verlaine, 1844-1896. Souvent en proie à une profonde mélancolie, l'auteur évoque ici le souvenir d'une cousine tendrement aimée. Mon rêve familier. Je fais souvent ce rêve étrange et pénétrant d'une femme inconnue et que j'aime et qui m'aime, et qui n'est chaque fois ni tout à fait la même, ni tout à fait une autre, et m'aime et me comprend. Car elle me comprend et mon cœur transparent pour elle seule, hélas, cesse d'être un problème. Pour elle seule et les moiteurs de mon front blême, elle seule les sait rafraîchir en pleurant. Est-elle brune, blonde ou rousse, je l'ignore. Son nom? Je me souviens qu'il est doux et sonore comme ceux des aimés que la vie exila. Son regard est pareil au regard des statues. Et pour sa voix lointaine et calme et grave, elle a l'inflexion des voix chères qui se sont tues. Arthur Rimbaud, 1854-1891. Génie précoce et tourmenté qui sombra rapidement dans une existence d'aventurier, Rimbaud est l'auteur d'une œuvre poétique qui aborde tous les thèmes et tous les tons. Roman. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans. Un beau soir, foin des box et de la limonade, des cafés tapageurs au lustre éclatant, on va sous les tilleuls vers de la promenade. Les tilleuls sentent bon dans les bons soirs de juin. L'air est parfois si doux qu'on ferme la paupière. Le vent, chargé de bruit, la ville n'est pas loin, a des parfums de vigne et des parfums de bière. Voilà qu'on aperçoit un tout petit chiffon d'azur sombre, encadré d'une petite branche, piqué d'une mauvaise étoile qui se fond avec de doux frissons, petites et toutes blanches. Nuit de juin, 17 ans, on se laisse griser. La sève et du champagne y vous monte à la tête, on divague. On se sent aux lèvres un baiser qu'il palpite là comme une petite bête. Le cœur fou Robinson à travers les romans.
Lorsque dans la clarté d'un pâle réverbère passe une demoiselle aux petits airs charmants sous l'ombre du faux col effrayant de son père. Et comme elle vous trouve immensément naïf, tout en faisant trotter ses petites bottines, elle se tourne alerte et d'un mouvement vif, sur vos lèvres alors meurent les cavatines. Vous êtes amoureux, loué jusqu'au mois d'août, vous êtes amoureux, vos sonnets la font rire. Tous vos amis s'en vont, vous êtes mauvais goût, puis l'adorer un soir, a daigné vous écrire. Ce soir-là, vous rentrez au café éclatant, vous demandez des box ou de la limonade. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans et qu'on a des tilleuls verts sur la promenade. Pierre Reverdy, 1889-1960. Esprit solitaire et exigeant, Reverdy a une poésie en prose ou en vers libre qui exprime le drame de l'homme et des choses aux prises avec le temps. C'est aujourd'hui que je vous aime. La vie est simple et gaie. Le soleil clair teinte avec un bruit doux. Le son des cloches s'est calmé. Ce matin, la lumière traverse tout. Ma tête est une lampe rallumée. La chambre où j'habite est enfin éclairée. Un seul rayon suffit, un seul éclat de rire. Ma joie qui secoue la maison retient ceux qui voudraient mourir par les notes de sa chanson. Je chante faux, ah que c'est drôle. Ma bouche ouverte à tous les vents lance partout des notes folles qui sortent je ne sais comment pour voler vers d'autres oreilles. Entendez, je ne suis pas fou. Je ris au bas de l'escalier, devant la porte grande ouverte, dans le soleil éparpillé, au mur parmi la vigne verte, et mes bras sont tendus vers vous. C'est aujourd'hui que je vous aime. Tristan de Rheims, 1889-1941. De Rheims appartient au cénacle des poètes fantaisistes, technicien hors pair du vers sous toutes ses formes. Glycine, fraises et champagne doré. Les fraises dans le plat de blanche porcelaine gardent la fraîche odeur de l'aube dans la plaine, des branches, de la mousse et des sources glacées. Sur la nappe, j'ai mis ton bouquet de pensées, et tandis que, les yeux pensifs, tu te recueilles, ce soir grave je vois glisser entre les feuilles la lune, comme dans les vieilles élégies. Un souffle tiède et pur caresse les bougies et berce la glycine et les roses blafardes et la tonnelle. Prends des fraises. Tu regardes au champagne doré le sucre se dissoudre. Le temps sur nos cheveux verse du sucre en poudre. Et j'aurai, quelques jours, de larges mèches blanches. Mais qu'importe. Ce soir vers moi si tu te penches, sans crainte de l'automne et des feuilles rougies, et si pour mes baisers tu souffles des bougies.